Assalamu alaikum, Gambia Media. Ntolu la media, ntolu miŋ bota Tepesa, saayiŋ i ye moolu muta jaŋ ne, i ye moolu deport naŋ, i ye moolu samba naŋ jaŋ Niger, Assamaka. Yeah. So, moolu be Assamaka le saayiŋ tenteŋ. I ye a je le. Moolu bota naŋ Jana le. Jana, Algeria. Yeah, i ye moolu muta jaŋ ne, i ye moolu deport naŋ jaŋ, moolu frustrated. So, this is the only means miŋ ye a loŋ ko niŋ government si, Gambian government si feŋ ke noo. So, puru Gambian government ye moolu maakoyi, moolu ye bo jaŋ. Moolu be suffering jaŋ ne, moolu ŋonda le jaŋ ne. Jaŋ mu kandoo niŋ kankaŋ kenseŋ ne kaŋ, niŋ kankaŋo wulita jaŋ boy, jaŋ mu saasaa le ti boy. Boribori kendoo te jaŋ, laa dulaa te jaŋ boy. I ye moolu faŋo, na boyolu faŋo, bataa jawojawoo le be jaŋ boy. I ye moolu muta jaŋ ne, i ye doolu faŋo siŋo sepu faŋ. I ye doolu feŋke, moolu be saasaariŋ faŋ, moolu be laariŋ kono doolu faŋ. Doolu faŋo be laariŋ jaŋ boy. Anduŋ i ye moolu fayi desert kono, 14 kilometers. 14 kilometers, moolu ye wo le taama naŋ jaŋ ka futa jaŋ. So, Gambian government, m be a ɲiniŋ n itelu la le boy, n itelu la le, Gambian government. This is the only means, this is the only means miŋ ye a loŋ ko ali si moolu maakoyi noo, moolu ye bo jaŋ. So, moolu ye a ɲini de, ali ye moolu maakoyi, ali ye moolu maakoyi, ali ye moolu maakoyi, moolu ye bo jaŋ. So, ite ye a loŋ ɲaadii, ite ye muŋ ne miira? So, moolu bala Ala le maa. Ali moolu maakoyi boy, moolu ye seyi boy. So, ali moolu maakoyi, moolu ye seyi, Gambian government. So, ɲiŋ bee mu Gambianolu le ti, a maŋ ke komi citizen koteŋolu le be jaŋ. Gambianolu le be jaŋ maa kuma la. So, keebaa maa, so ite ye muŋ ne soto i be miŋ fo la Gambian government ye, puru i ye moolu maakoyi, i ye moolu bondi jaŋ? This is the only means ka ɲiŋ video ka Gambian government meet. I kaŋo cikandi domondi.